Awe mi a compronde e bon noticia cu en todo caso e gobierno, den e caso aki instancia, departamentonan lo a contesta e pregunta di e bezwaar cu tabata tin, e objecionnan cu tabata tin di parti di dos di e bisiñanan di e proyecto aki. Esey ta significa cu ta cumpli cu e veredicto di hues y cu esey ta significa ora cu e proyecto aki lo por continua durante dia di awe. Mi ta kere ta cosnan cu ta importante y cu lamentablemente no ta bin afo den e discusion den momentonan aki. Un proyecto cu a cumpli y a pasa henter e trayectoria, a cumpli cu tur permiso y tur exigencia cu tabatin di parti gobierno pa por ehecuta un proyecto cu nos mes a bin ta busca pa hopi tempo, y awor aki nan ta para cu un menasa pa pais Aruba cu nos no ta para un rato keto na djele, pero cu un menasa di un claim sumamente grandi, miyonario, cu por tuma lugar pa motibo di no cu gobierno ta contra di e proyecto aki, no pasobra nos ta scucha for di politiconan of di parlamento, sea oposicion of cu ta sostene gobierno, cu ta contra e proyecto. Aparentemente, gran mayoria di comunidad y sigur di San Nicolas ta pro e proyecto, pero den e caso aki nos tin dos bisiña cu a busca nan derecho, cu nan tin nan derecho tambe di busca via ley pa salvaguardia nan derecho, a busca esaki na corte y awe a compronde cu gobierno a contesta esaki y cu e desaroyador por continua cu e trabou.